Oino MCA oitire Olyanyagitari obwate chingoma chinene sana. Kero omonto namaete MCA oywo naimogete agakwana amang'ana buna arenga okorekana motonto ase Simbarati. Akamanya koimoka agakwana amang'ana ande igoro ya omorugi o Simbarati. MCA naro agerete Simbarati akarama Matiang'i. MCA nabebete kagoteba ng'a ngori kigware ngoitware ebinto buna ebio. Bono kiamonyorire. Nababwate tu maise marore kare garage agaitu ne chiguni Kisii town. Nde tubora buna abagusiga. Enero Gusii twatagete. Enero Gusii twabere tukore n'emyaka yonsi paka bono iga story. Enero Gusii babonya chai sakawa baba nitinga kantu twale Gusii engia mandere namigatia getembe ainara mandegere. Enero Gusii sagini onyunka abarai bonsi piba Gusii babucho janyona baga nitika ebe ni 2024 5 6 enero Gusii twaganiti onyo no MCA go karangwe njirenga bune kaninje bono blogger videographer content creator nginda akororoch tinko bara pi muri mukoyo lo wachi video ganga yagenda enero Gusii twaganiti omuntu agwituma somara kuruziwa manyinga abantu mbalenga baitetwe Simbarati akairo bogambi 2022 ndeze tubora ne maswali ga abantu mbalenga baitetu Simbarati akamakubwa tumagoteba naki kokanda 2027 kubwa paka nendo ita abantu bali abantu mbalenga baitetu 2022 in 2022 abantu banjite Simbarati right left and center kero omuntu akogeta gite Simbarati ero bogambi ondete yite tukiro omuntu atagite Simbarati nga kuikaegu ikirokeri apa gaka mnongwaye bagatukane bagatatebinga yaya omungwano uyo ngwa karo bunyira bosongo ndochi tukoigwa tokatesi ongwaye nga yaya tutigire Simba paka abantu banyamira tokatebanga onye mutagite Simbarati Kisii town tanyamira tomobo gavana Simbarati akuchenya miro gokeru ocha Kisii county ogokeru ondete itetu akamako mugambi ase kibona abantu bagwitwa abandi bakwe egaruro bugambi 2027. Let us have very serious and genuine conversations here today. Why must someone die? Why must blood be poured in Gusii region for us to have Simbarati elected as the governor of Kisii County? Why? Omumuro yarako bata akwa alekora no muliri erebieka omanyene aleko bomuliri why dio giri ryonse piagete ndiale kokonya kende ryonse kyakogero omumuro oyo MCA ntwa mutete ngakiketenga tikakwara kisha kurusi monda irangora boni gasare timonde karia yaye pi oyo omumuro oyo na mbone lia gwitu ntwa tebetenga utarato te mangana Simba kerato tebingi kiaberetengo monda omunyali bali omine kabisa. But bono goitwa kasi kuitwa wa degrade Simbarati kwere Simbarati nsepi bono iga abantu banyorenga chiguni nchi achetali Matiang'i ase bosongo bono to amentra nineke chiguni bado nchikate nchiro koro kinga bya pi dieta dia Simbarati dia salikire mono Simbarati ndeta sore karanse pi ontagerera timaiti ko sene njora chongi tera kinyi kindly ntagerera bono ane governor ya Kisii County. Ane governor ya Kisii County ya chori tunubwanchani obonene mono. Twagoterete abantu bagakachire esa abande chikobia abande t-shirt bagotenga Simba ningi netaye. Abana muziki bagusiba karusi emeziki au bagotera bagotenga Simba ningi netaye. Tukaye wonyo ndugu wakire chikura abantu bagatebanga mpaka Simbarati yabwe. Kere kwa gutangazwalia je itie abantu baberetali batanga tigato ikunga Simbarati okoreki obwiri mu mayiko manyi kere gwatangasi to abantu bakagoka Simbarati indi abagusia ababona bagochorete bagochengera bagoika bono bakobana uchingiti chigo ituna chingiti kabisa chigo itu kabisa ne chirungu nemete kurusigwa manyinga ndose indi baba chingiti indi gwatigete kobo mugavana bw'abantu bonse nga mpaka bono
una tukugamba lero onye kole one time atuli muntu simba onye kole two time ana muntu simba ndi kwachakiti kwatana nabo kusi ndete mboli Nairobi onene itetu okamakoiro bwempi akira tomanyanga yeo naye kosingusi yako arochenga intune chinyoni nabo tugo tuteka ndons twiterwa manyinga totinde ku akene nkeba Simbarati kahano tani kubuli bo president kerocha kubuli bo president ebinebitoza kuganya okukwana ngongwe ime osikwe weitu kwako ebinebitoza okara no sasa niliyo mabirumi ya Simba ogasase ndi go murugi omiya ogasase ndi gwa mali ogasase ndi kabisa ninki kikekogera obugava nabogero muntakwe kose siasa ya kusibona na birigo kero muntu pigusimu especially abantu ba one time abantu ba two time mbaraigera amanyinga kwiterunge njira ngabune except as Simbarati bieka ntoko banjira ngabune gusiyeto Simba ko ranje ikaransanse tengerali mumurana ababuna arabe aisi bitesi bya achoro tacho nabate freedom ya yokwana atali aromanga na Raila Amolo Odinga atateve ODM tali binte byate nerete kurukale. It's democracy, freedom of speech. Egende kene pitwa chorete Simbarati nogo toletera amagenderero Kisii County amagendera yitsekiga kipi ngaitu igwana tena Simbarati ngaya yabone sikire town ne yago ito yotagete koro yotagete tinde ko yotagete ngayikirete boyo na ko dilinde video ngaboli Simbarati nga kerechi sekichenge bosongoga ikabanga ne group yosole goita abantu omo muroyo omusi obekite t-shirt ya Simbarati otabwa tino ebesara go helmet ai mugeti kwa karusugwe pikipiki goro akabe kunse akakwa mutugoro akarunye kitali akakwa Simbarati nachita matangayo omungino oyo akatikara na abana babere omwesike in fact yakano mumuro itetu pikipiki temanyirisi ya chieta ngama kuboli Simbarati nga egento kene kiakiale kiro monda anjirana nga ya neke bekiale Hono Simbarati nkyo kwanjire bintu bikogendera in Kisii town tinga kere tinga Simba na ba two time akora abana nchi amagenderero nasali gukurwekero nase tinga kere tiboyo Simbarati na bakoba two time nenda choro egento gyok kiragera ta choro ogutakora amagendero nabone gyakabere ogwita abantu na bagwituka abantu na bagwituka Kisii town Dero nelituko libe sana asinje bono nembono zinyira kosoka esiko kubuli anda maswali ngora abuli na kitokongya onya abantu bakwitu injerenga bune tenya sakonya gusi tenya sakune vyongozi bitu bya gusi ndodora manyiganyo gwiturukiraza ngamanyinga atari gwiturwande pi except gusi pokare to amaide chaos bono nchijo ngusiga MCA gwitu kani ntubona